ti napalabas? Kasta unay kiragsak ni Jorin, idi imanugot ti inana nga alaen na ni Elisa nga agbalin a personal secretary na. Iti paragsarita dagiti dua, saan laeng a sekretary ti akem na iti panagtrabaho na iti kompanyada. No diket isupay ti agbalin nga alalay na. Banag ang nakariribukan ti balasang. Taamangan no saan na kano akabaalan ti agbalin nga alalay ti may sabak nang. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela ana pauluan. Si iti barukon. Ngam, adda pa'y may sa apang panunutat. Anya da ita? Nanang? Apay may kulkulang ka, anak. Uno, ada ka din panagbabawim, iti panagtrabaho makasekretary? Ha? Saan ka agbabawi, nanang? Desidido ak nga agtrabaho. Tapno makatulong ak mat kada kayo kin ni Lolo. Kan tapno makaornong ak para iti panagadal ko. Griselda, napalalo ti ragsak ni Elisa ti kaadan ti trabaho na. Uwan tatang, ngamsyak, sa anak amaragsakan. Ita apay? Gaputasan pa'y nagsubli ti sigod alangan-langan mi kanitsona. Anak. Adon atawan ti naglabas. Ngam, nagtali na at tiriki iti nagbaitan mi tatang. Barag ano ti anak mo ti makapunas day taarike iti nagbaitan nyo kinitsuna. Sapay la kuma. Taagbalin anasaya at nga employer ni Chona iti anak ko. Iti pan nakakitak manan kini Lisa. Kasla may taptaparlat ta tinaamo arupa na iti sirmanak. Pulos nga awan ti pagkalkalangaan da kini Griselda. Pudno nga tang anak na ni Lisa. Wenno, isuday ti maladdaga a kinidnap ko nga anak da Victor Kenchona. Masapol at akwatek. Tapno malawlawagan ti panunot ko. Sa anak ang makaid na, iti pan nakaburburtyak iti kinatao ni Elisa. Hani, bagbaga abtumad di adak ta. Taapay, honey. Kuna na sim break da. Kat umayto ka nung mat iji opisina. Tatulungan na ni Elisa kadagiti paobrakan ko na. Anya ko matidakis na nukas naman bilang, honey. Diyak kaya. Taapay. Iti anya rason. Gaputa saan ko akayat nga ginasidedakan ni Elisa. Kula ni Jorin nga agpagayam dan kini Elisa, honey. Rak-rak day tapa nagpagayam da. Anyo? Yun na. Talaga ka di akas ti akem mo? Timang rak-rak itinapintas alin lang iti padamataw? Tay palagip mo ka di man ang tinapalabas, Victor. Gaputa saan mula ta maikat ti madingaw galim? Agsubang ta ka di man ang gapo iti da ita. Sikamot lang ti mga aramid iti pagsubangan tatyo na. Mabalin ka di sa anak apakibiyangan, Victor.
Nagruna na pa kaseknan ti anak ta. Asawa ka, Tiyona. Kat adda kar bengak, makibiyangken ka. Malaksin no kayat mo ngagsinat ha. Tasan ka nabibiyangan. Aniya? O niya. Kayat mo ngagsinatan, tapno saan ka abiyangan? Amukon ti aramidak. Tapno mamuhak na pudnuin no sa anti-atap ko panggap kinilisa. Agdua-dua akit istorya kanyak ni Crisilda. Anadaan iti boyfriend ni Manila. Kat ni Elisa tinagbalin abong at inada. Padasik tuman nga usisa ni Crisilda. Na sino ti kong kunana biprin na. Kino sa dino tayan ni Manila. Ni Victor. Hello, Victor. Dominic, awan ka diti papanamita. Awan. Adag lang diti balay. Apay ka di? Abagiso. Adda ko mapangawisakin ka. Awisin ka nga ginopare. Sa dino? Dito yung rest house day ni Mami. Kaduam ni Tiyona? Saan, Dominic? Siyak lang ti malitoy tanagsubang kami kini Jonah. Anya man ang tinagsubangan nyo. Dito ito ngay bagakan ka. No kaya't mo ti umay ang makidjaming kanyak nga ginom. Oh. Jami. Oh, sige, umayak. Kaya't ko amamuan no anya tinagapaan nyo nga agasawa. Mami, apaya kaslama ka pong pungtot ni Daddy Arimwar. Gaputa adda saan na nagustuhan na naibagakan ko na iho. Nagsubang kayo ka di manan, Mami? Nagangay lang dayjay asaan mi apan nakinaawatan. Anya ka di dayjay, Mami? May panggapit itarigagay mo amang tulong to ka ni Elisa kadag iti ipatrabaho kan ko na. Anya? Dahil ito tinagsubangan nyo ka ni Daddy? Wen, kaputa paggugusto na launay at tulungam ni Elisa. Awan dagis na, Mami. Nung mabalin iho, jak kayat. Tapay. Semestral break mi man. Oray pay. Aginanakan to, dito'y balay. Bueno, kay kayat ko pay. Amapan ka aglakwat siya. Ngam, ti umay mong tutulong-tulungan ni Elisa kadag iti trabaho na. Tapay akaslasaan nyo akayat nga ginasidag kami ka ni Elisa. Talaga adya kayat, iho. Ito niya arason. Kat agpagayam kami man. Oh, iho. Dahil tati nagsupyatan mi kanidatim. Takunakan ko na, pag sinaaktidalan nyo, kas agayam no kas pangarigan lang. Anya? Tapay, Mami. Gaputa dya kaya na makigayam kay ti may sa abastarda. Akas ka ni Elisa. Di muna, Victor. Namagan mo saan ka makawit na mabarte ka. Awan pagdanagam, Dominic. Tauray no mabarte ka, ket amok at terreden ti Manibela. Apay nga may namasansan kayo nga agapa kinitsyon. Gapok kadag iti agin a Crisilda kin Elisa, pare. Tapay. Idi impulong mo anak ilugan kanyak ta Crisilda kin Elisa. Ket nagibo di Tiyona. Kan kunana akayat na arakraken ti panagpagayam da Jorin kin Elisa. Tapay. Yaga mo, Dominic. Ngem, talagang awansan tinasaya at pinagpampanunot da di ababay. Takuna na pa'y, awan kanu ti bibiyang ko kadagiti panggap na ngaramiden.
Anya nga ro ti sungbat mo, iti daygay, ana ibagana. Inunak, ano kaya't nga awan ti bibiyang kun ko na? Kat nasaysaya at laangan wagsina kami. Naibagam ti kastaking kuan? Well, masurura kami unay ko na. Anya mo tinsungbat na? Naimayang itinapaot. Aging gaan nagal-aludoy ng imadayo kanyak. Anya nga tanong turugak ni Victor na mag-isina iti asawa na. Sige. Tanggayang ka. Nakabadmari ti ugali ni Tio na Dominic. Kat dandanin mapugsat ti pasinsyak. Anya nga tanong papasam ti asawam. Anya ti kahit mo asawin. Saan ka pa yung gawawi di balayo? Anya? Bareng iti dayta nga ramidem sa nakanton nga apaan. Elisa anak. Nanang, aday ba kayo? Linukatan ni Lolom di alkansyana. Kat nawadwad tinagyan na. Nang ted iti 5,000. Oh, atoy. Ha? Apay alinukatan na, nanang. Kan, apay ngintad na kada kayo day ta akantidad. Para kanuken ka, daytoy 5,000 nga inted na, anak. Anya? Nanang, isubliyo matlangkin ni Lolo day ta akwarta. Ta sigurado anabayag ni inururno nga day ta. Sa kalpasan na. Itad na kanya. Anak, inted ni Lolom daytoy akwarta. Taigatang mo kano iti kawas mo. Anya? Nanang, mayat pa lang dagiti kawas ko. Gumatang ka kano kadagiti ka barbaro a kawas mo. Tapno saan ka kanumat mabain a makipulapol kadagiti ka opisinam. Nagsayat at talaga ni Lolo. Wen anak, ket agyaman tay ti Diyos. Tanalasat metlaeng ni Lolom day dinakana asakit na. Tadi matla subang put di Victor. Sa di naman nga tan tinapnapanan na. Ison jedimteng. Tuk sa aga ni ti kotse. Napartek samot. Ay, mamanilok katirina. Makauray kay ta, Victor. May nagpartek ka. Umayan! Ay! Salbag ka, Victor! Anya di tayo narabid mo? Narugitan ang tipakananay ko. Sorry. Honey. Sorry. Anya di tayo... Kung kunam! Atay. Induron nak. May patugawak. Dahil tati maganap mo! Bluwak sang tulungan na. Baka mo kay tibiyag mo! Pagkatao! Tiyala! Mapalam sa mga rumal! Tulungan na! Ano na nangikas kaso? Wesh! Aramidek timbaga kaniyak ni Dominic.
Kastaw na'y Bartek ni Victora nakawid. Kititidaya Bartek na. Sigurado nga apaan mananibakad na. Nugas na di mabasama ka. Sigurado. Mapanunot ni Victor nga aramiden timbagaken ko na. Ado tinagatang ko akawas ko iti intad kanyak ni Lolo nga ornong na. Nakasaysayat unay kanyak ni Lolo Damian. Elisa? Ha? Jurin! Adda ka matgayam diti mall? Abday may ko ginatay. Wow! Ado ti ginatgatang mo, ah. Inikanak nga min ni Lolo Damian iti pag-shopping ko. Nagasat ka, Elisa. Anya? Hus! Tapay ko mga ibagam anagasat tak, Jurin. Gapot addakas ka ni Lolom Adam yan, amang mangtad kan kay ti pag-shopping mo. Nagasat ka. Dadapay la Lolom amang ipatpatagkan ka. Wan an? Anda kumamat lolak amang ipatpatag kanyak no saan da pinatay. Anya? Pinatay daday di Lolam? Apay? Anya ti makagapo? Sigon ka no iti investigasyon na iti pulis. Business rivalry ti makagapo. Anya? Gapula ang itinegosyo? Kuna ni Mami. Ado ka no ti umap-apal iti day di Lola. Gapo iti laing na amang imaton iti negosyo. Gapo iti dakas nga apal. Pinatay da. Una yan. Adulat ta dagiti managtaktakas. Ngam, saan amat maturog ti Diyos, Jurin? Adan tulat tamat karma kadagiti nagaramit iti dakas kaday di Lolang. Pisalbag na itsaya, Victor. Sa ti naman nga tantinapnapan na. Ti amok nakaturugan. Nagpausaw iti silid mitay. Pimanawaklaan. Awan manen. Mami, saksakit iti paspasungado nyo, ah. Da kayo kan dadim. Saan pala si Mangpot ni Daddy? Simang putitay analaos ti Bartek na. Anya? Waniho. Katgapoy tiloksaw ko kan kuana. Pinagsawa kiti sana nasaya. Aging ka na iduron ko kat napatugaw iti sofa. Mami, Katitay na ipatugaw pinanawakon. unay kayo maten. Kasano no nablo ni Daddy? Panagkunak kat saan mo't. Tano nablo. Nasangpat ako mapay. Napanan ng arudan. Dahil tantisan ko nga mo, iho. Tandamot yung kutsi na iti garahe. Sinapol yung kalit yung aglawlaw? Wan. Nagpatulong akpayan kada Berta kanising. Ngam saan mi anak kita? Amang ano yung madayon? No madayo, kat inosar na kumatilugan na. Ngam, apay ako na yung awan iti aglawlaw. Iso nga rod ti pagdanagak, iho. Tasaan kumutan ang mapasangpot ni dadim. Nawan pa ilang aging kay ti madamdama. Sa pulin tayon ton, kalagitilam naman tayo anapanan na, Mami. Di Chuna mo't dahi ti umawawag. Hello, Chuna. Dominic, adda ka din ni Victor di na balayo? Awan, abay. Si Magpaditay analaos ti Bartek na kat nakasurunak. Indoron ko kat naipatugaw iti sopa.
Imbisa tinulungak, tinanawak. Anya? Wan, gawin tayo sumangputak, awan mo tan. Iso asap sa pulin mi. Saan pa ngay may diti balay? Napanan na nga tangarudan. Sa pulam ti asawam tiyon. Amangan lo sa baligid din tinapanan na. Hello? Elisa, imawag ka. Tadala damaga. Anya day tadyo rin? Saan ka di anay sarsarong ni tabalayo ni Daddy? Neh, saan mat? Apay, pimanaw ni dadim di tabalayo? Wan nga rod. Kat saan mi nga mo no ayan na ita? At niya? Nagsubang dangamin ka ni Mami. Angam, jak manamo ka ni Daddy. Pimanaw kit din. O sige, Elisa ha? Awagak man pa ito kiti dagduma a posible anapanan na. O sige. Bye. Elisa. Asino siya mawag? Medyo rin nanang. Sapsapulan na ni Tito Victor. Tapi manaw ka no ijibalay da. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.